สวัสดีครับ and good morning ladies and gentlemen. Welcome to the 17th NIDA Law Forum. Today's seminar topic is a comparative examination of the criminal code of Western Australia and Thailand. First of all, I would like to introduce our honor speakers, Dr. Yada Detchai Thien Prasit from Thammasat University, Thailand. สวัสดีค่ะ And secondly, Dr. Philip Grover from Edith Cowan University, Perth, Australia. Hello, and thank you very much for having me. I feel very honored to be here. Thank you very much, Dr. Phil. And finally, myself, Dr. Thanathep Thien Prasit from NIDA, Thailand, will be your moderator and translator. Before we are starting the seminar, on behalf of NIDA Law School, we are deeply saddened by the passing of Her Majesty the Queen. We wish to express our condolences to the royal family and the people of the United Kingdom and the Commonwealth at this difficult time. Okay, I will not waste your time. So we will go to start with Dr. Philip Grover first, right? Okay, well, firstly, thank you for your very kind words about the passing of Her Majesty the Queen, because I am one of those British citizens and I hold her in very high regard. So it is indeed a sad day. So thank you for that. That was very kind. Once again, as I say, thank you for having me. What I'm going to try and do is give a broad overview of Western Australia, the state of Western Australia's criminal justice system. Western Australia is one state in the country of Australia. So before I emigrated to Australia 5 years ago, I did not even know that Australia was a federation of states in a similar manner to Canada and the United States. But particularly after the different approaches to the pandemic here, it became very clear that we have a federal government in Canberra who rule Australia. And we have state governments like the one I'm subject to here in Perth, who can very much legislate for themselves and dictate their own policies. And that applies, as we'll see, to the criminal justice system. Now, I'm watching you, Yara, because if you nod, then I know I'm not speaking too fast. But you tell me with this Belfast accent when to stop if you need to translate. ครับก็ดร.ฟิลก็แนะนำนะครับดร.ฟิลแนะนำว่านะครับออสเตรเลียเนี่ยกฎหมายนะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือกฎหมายที่เป็นส่วนของนะครับรัฐบาลกลางแล้วก็กฎหมายที่เป็นของส่วนมลรัฐนะครับซึ่งปกติเนี่ยนะเราก็จะไม่ค่อยเห็นนะครับกฎหมายรัฐบาลกลางเนี่ยนะครับได้บังคับใช้เท่าไหร่ว่าแต่ละมลรัฐก็มีการออกกฎหมายของตัวเองนะครับจนกระทั่งเกิดโรคระบาดขึ้นนะครับโควิด -19 เนี่ยนะครับที่ผ่านมาก็ทำให้เห็นว่ามีการใช้อำนาจผ่านทางรัฐบาลกลางด้วยก็เลยทำให้เห็นระบบกฎหมายในส่วนนี้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้กฎหมายที่ใช้ในการแบ่งแยกส่วนเนี่ยคือในส่วนของที่เป็นเฟเดเรชันเนี่ยกับในส่วนของที่เป็นสเตทเนี่ยนะครับมันได้นำมาใช้ถึงในโครงสร้างที่เป็นในส่วนของกฎหมายอาญาด้วยโอเค Dr. Fields can go on. Okay, thank you. So I think before we talk about Western Australia's criminal justice system, the plan I had was to let attendees see how it fits within Australia's constitutional framework. So, sorry, just bear with me. So the criminal law of Australia can be viewed as the whole body of law governing the content and application of criminal offences under Commonwealth, state and territory laws. So that's the criminal law of Australia considered holistically.
as the state of Australia, as it's known to the world, is known here as the Commonwealth of Australia. It's a commonwealth of constituent states or federated states. That's the best way that I've come to understand it. It has obviously strong links and heritage from England, from which the country was colonized, but it has its own constitution, and that constitution governs the state of Australia as a whole. And Australia has a federal parliament that sits 63 days a year, I think, in Canberra, in what's called the Australian Capital Territory, and legislates for the country as a whole. ครับก็ตามสไลด์เลยนะครับกฎหมายอาญาออสเตรเลียนะครับก็สามารถดูได้ผ่านนะครับตัวกฎหมายที่ออกมานะครับจากนะครับเป็นอยู่ในกฎหมายที่ใช้ในเป็นอิทธิพลที่ได้มาจากอังกฤษนะครับในเครือจักรภพนะครับซึ่งใช้บังคับถึงในตัวของออสเตรเลียแล้วก็ดินแดนในกำกับด้วยนะครับโอเค you can move on. So in the late 1800s or at the end of the 19th century, the imperial Queen Victoria's imperial England, as we would understand it, was really at the peak of its colonial powers, and the British Commonwealth was took up a huge part of the world. And what we now know as Australia, Canada, and New Zealand, the main British colonies, as it were granted a constitutional power by the UK or Westminster Parliament to make laws for the peace, order, and good governance of their people. Okay, can I ask you about the constitutional power? Is it the written constitutional or just the traditional constitution? It is a written constitution. I was just trying to get you the official title of the act. It's the Commonwealth Australia Constitution Act. I'm just trying to find the date here. That's a little embarrassing that it's not printed on the face of the act. But it is a written act from 1900. It came into force in 1900, and it proclaimed the Commonwealth of Australia, and Australia was born with its own constitution essentially on the 1st of January 1901. So that's okay. With the power of this constitution, so Australia can make the law under this condition, right? I'm just going to jump forward. I think that's the next part of my slide. Just let me check. Yes, section 51. You can just see in that next provision there entitles. It has around 40 different subdivisions, allowing them to make laws in respect to international trade. Without seeking to sow confusion at this early stage, there are Commonwealth offences and a Commonwealth Criminal Code, but these are offences that affect Australia as a whole, mainly drug importation, transnational crime, and anything criminal that poses a threat, for want of a better way to put it, to Australia's territorial integrity is a Commonwealth offence. Okay, so you receive the old traditional common law from the British, right? Correct. At the first time, and later they have the constitutional power to make the law, specific law for their own decision. Okay. ครับก็กฎหมายอาญาของออสเตรเลียนะครับตอนแรกก็มีการใช้นะครับตัวจารีตประเพณีที่ได้รับมาจากที่เป็นเกี่ยวกับความผิดทั้งหลายที่เป็นความผิดตามจารีตประเพณีของ common law นะครับที่ได้รับมาจากทางอังกฤษนะครับแล้วตอนหลังเนี่ยนะครับเมื่อมีการจัดตั้งเครือรัฐออสเตรเลียเนี่ยนะครับก็มีการบรรจุนะฮะให้อำนาจในการที่จะ
ตามเรียกอะไรรัฐธรรมนูญนะมีรัฐธรรมนูญของตัวคือรัฐออสเตรเลียเนี่ยที่ให้อำนาจตัวผู้ออกกฎหมายของออสเตรเลียเองเนี่ยในการที่จะออกกฎหมายในเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็เพื่อความสงบสุขของประชาชนในดินแดนออสเตรเลียนะครับซึ่งกฎหมายนี้ก็อยู่ในรัฐธรรมนูญมาตรา 51 ของรัฐธรรมนูญออสเตรเลียนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ไปดูเพิ่มเติมได้ครับโอเค let's move on Phil thank you Okay, so yeah, just then to clarify that having been granted their constitution that establishes the state of Australia as the world would know it, despite having broad powers to legislate for the good of the nation, trade, imports, health, you name it, the Commonwealth did not reserve to itself the power to make criminal laws for its different states. And that's because the different states and territories at that stage were at different stages of evolution from either prison colonies, frankly, or people who had been enticed to go out and settle Australia for the promise of a better life. So each state and territory at that early stage had sort of its own problems and its own particular maybe criminal culture, for want of a better way of putting it. And so the Commonwealth government, the early Commonwealth government, thought it better to leave the power to make law in relation to criminality to the states. So yes, I just spoke briefly there about the Commonwealth's powers. Their Customs Act, that CTH in brackets is Commonwealth, that's an abbreviation for Commonwealth law, rather than WA for Western Australia, as you'll see. But it does reserve some express constitutional legislative powers for itself relating to migration, customs, drug importation. Those are the chief ones. But if I just bring on down, there's the key constitutional settlement, as it were. Each state or territory in Australia has unlimited power, if it's not in the Constitution, to legislate on any subject matter. And then, I don't want to go on too far ahead, but basically, if they were to legislate on something that caused a conflict in any way with the Constitution, sorry, I'm just trying to get the slide to move on. The Constitution overrides the law that's been made. Okay, so with the constitutional power, so each state can issue the law, the criminal offense, right? That's suitable for their state, right? Yes, all criminal offending at state level, for instance, in Western Australia's jurisdiction, is legislated for in our legislative assembly here in Perth by the Western Australian government. ครับก็ด้วยอำนาจของรัฐธรรมนูญนะครับในทางปฏิบัติก็แต่ละรัฐก็จะมีอำนาจในการที่จะออกกฎหมายภายในนะครับที่เกี่ยวข้องกับความผิดอาญาได้นะครับอย่างไม่จำกัดนะครับเพื่อที่จะโดยลักษณะแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันบ้างเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีมาตั้งแต่สมัยที่มีการมาตั้งรกรากแล้วนะครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยก็มีความต้องการกฎหมายที่เฉพาะเจาะจงของตัวเองอาจจะแตกต่างกันบ้างก็เลยอาจจะมีการออกกฎหมายในส่วนของกฎหมายอาญาที่แตกต่างกันบ้างด้วยครับโอเค Okay, so moving then to the sources of criminal law, where we look to for our criminal law. It originates, as in many former colonies, it originates in the English common law. And I spoke briefly to Yada about this before we came on. English common law itself is derived, well, you can trace some aspects of it to the Romans, but largely it was canon law or ecclesiastical law, Christian law from the Bible. Okay, so that's really where that starts. And then this doctrine of precedent and stare decisis, where you rely on previous decisions, has carried the English common law to where it is today. So that's the system that those who were in charge of the original settlers of Australia
because they did start as prison colonies. That's the system of law they brought with them, the judge-made common law that developed in the UK and that was passed on to the original colonies of Australia. So when I talk to you today about the criminal code of Western Australia, it predates that code. Yeah, so the judge make law, for example, just like the treason offense or the arson in the common law, right? Yes. Yes. ครับก็นะครับที่มาของกฎหมายในออสเตรเลียนะครับก็อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามีอิทธิพลของนะครับอิทธิพลของคำพิพากษาในคอมมอนลอเก่าที่พัฒนาในกลุ่มสหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ได้ตกทอดมาถึงนะครับอาณานิคมนะครับอย่างเช่นออสเตรเลียด้วยนะครับซึ่งนะครับหลักกฎหมายต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นกฎหมายในยุคก่อนที่จะมีการจัดทำประมวลกฎหมายในออสเตรเลียนะครับในเวสเทิร์นออสเตรเลียThank you. So then additional sources of criminal law in Australia are criminal codes, and Western Australia and Queensland share a heritage in that they use what's called the Griffiths Code, written by a very eminent early 20th century lawyer called Samuel Griffiths, who I'll speak about shortly. But depending on where you live, sorry, it's probably easier just to bring this whole slide up. But depending on where you live in Australia, these are the main states. So over east, where most of the population live, in the northeast, you have Queensland. It uses the Griffiths, a version of the Griffiths Code. Western Australia here uses the Griffiths Code. In New South Wales around Sydney, in Victoria around Melbourne, and in South Australia around Adelaide, they still use the common law, or the common law informs those statutes that you can see there. And courts in these states, as it has been said, have to roam over a vast number of authorities to arrive at their decisions. Below that, then you can see what are called the code jurisdictions, and that's the Australian Capital Territory, the ACT there, that's Canberra, Queensland, Tasmania, the little island off the bottom right of Australia that everybody forgets about, and Western Australia. And they, as I say, Western Australia and Queensland share heritage in the Griffith Code. Now, I'm not going to risk the integrity of my slideshow by clicking on that link, but that link will take you to the original letter that it's quite a long letter that Sir Samuel Griffiths wrote to the UK legislature explaining how and why he was going to codify the law. Okay, so you have the separate state that selected the different perspective, right? Some use the common law jurisdiction, some use the codified Correct. jurisdiction to. Correct. Okay. ครับก็กฎหมายอาญาในออสเตรเลียก็อย่างที่บอกนะครับนะมันมีการเป็นการตามสไลด์เลยครับนะเป็นการรวมกันของประมวลกฎหมายแล้วก็พระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญานะครับแล้วก็สามารถแบ่งกลุ่มนะครับเครือรัฐนะฮะออกได้เป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มแรกก็ยังเป็นกลุ่มที่นะครับตกลงที่จะใช้กฎหมายในรูปของนะครับคอมมอนลออยู่นะครับในเช่นรัฐนิวเซาท์เวลส์วิกตอเรียแล้วก็เซาท์ออสเตรเลียนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนะครับเครือรัฐที่อยากจะใช้เป็นกฎหมายในรูปของประมวลกฎหมายนะครับก็จะมีในหลายรัฐเหมือนกันนะครับก็เป็นไม่ว่าจะเป็นเวสเทิร์นออสเตรเลียหรือว่าควีนส์แลนด์นะครับก็จะมีการใช้กฎหมายในรูปของประมวลกฎหมายซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากสิ่งที่คนที่ชื่อซามูเอล กริฟฟิธนะครับเป็นคนที่รวบรวมไว้นะครับได้นำหลักคอมมอนลอนะครับรวมถึงกฎหมายต่างๆเนี่ยมารวบรวมไว้ทำเป็นในรูปของประมวลกฎหมายครับให้เข้าใจง่ายขึ้นครับ Okay. Thank you. I'll just bring the next slide on. So the Griffith Code, as it's known, Sir Samuel Griffith, as he ended up, I'd said to Yada prior to the presentation, but just for a bit of background, he emigrated
to Australia, arrived on the east coast of Australia with his family as a young boy of 8 years of age. And he was schooled in the original colony of New South Wales, as it was known, but his intelligence at that time meant that he was singled out and sent to university in Sydney at a time when very few people, even privileged people, would go to university. But such was his legal mind, even at that early stage, that was recognised, and he graduated from the University of Sydney. He was called to the bar in 1867 and then went into Parliament. Now, this was the State Parliament of Queensland. They're known as a legislative assembly here. So he went in there and led what was called the Liberal faction in that early Queensland Parliament. But he retired from politics in 1893. And became a Supreme Court judge in Queensland. And he was asked frequently to assist with the drafting of legislation. And as such, he looked at the common law and decided that it would be beneficial. And I think I'm not just saying this because of the audience that I'm talking to, but I know that countries like yours, in and around Southeast Asia, etc., and European countries and their codification and civil law systems were very attractive to a lot of common lawyers. There's a logic to codes that we don't see sometimes in the scattergun nature of the common law. So what he said, I've just extracted this from the letter, and then I'd better let Nat back in, but what he said was all the rules of the unwritten common law which are relevant to the question of criminal responsibility and the administration of justice in courts of criminal jurisdiction, as well as all offences at common law, he wanted in this code, the intention being that upon the enactment of the code, it should also be enacted that no prosecution shall thereafter be commenced as for an indictable offence, except under the provisions of the code or some other statute. Let me just, okay. Do you want to come in there, Nat, or will I keep going? Yeah, you can keep going first. Keep going, okay. No, that's okay. So he went on to say that codification merely means the reduction of the existing law to an orderly written system, freed from the needless technicalities, obscurities, and other defects, which the experience of its administration has closed. Now, again, early Australia had some issues with due process and treating people fairly. The rule of law, right? The rule of law had some issues, not least in respect of First Peoples, as you know, but it wasn't limited to that. A lot of early settlers experienced a justice system that could have been significantly fairer at that time, and as an eminent jurist of his day, Griffiths wanted to put that right. I shouldn't have left that line in. That's for my students. Have a look at your criminal code if you have one. Sorry about that. Okay. So his code. Well, actually, I wonder. I won't jump out of the slideshow, but it's actually very easy to locate our criminal code on Google. If you actually just type in criminal code brackets WA, it'll bring you to the latest version. Okay. Can I share your slide after the seminar? Of course. To my students. Yeah. Okay, thank you. So don't worry about the detail. We can share it later, I think. Cool. So yeah, what happened then was they enacted the Criminal Code Act Compilation Act of 1913. So that's the statute, and that's an act with the short title that says we're enacting a criminal code, and the criminal code then appears in a schedule or Appendix B, as it's known, to that particular statute, and then we just reference it as the Criminal Code of WA. Okay, so I think, in my opinion, Sir Griffith, he tried to make the criminal law in Western Australia more clearly than in the past that used only the common law. Indeed. Right?
because it's more easier for people to understand about the criminal offense or something like that. Rule of law and legal certainty. That was the two factors driving him really, because of the variance in decision making and some issues with natural justice and due process. That's being polite about it. But more precisely on the criminal law ก็ดร.ฟิลก็บอกนะครับว่าที่มาของการร่างประมวลกฎหมายในเวสเทิร์นออสเตรเลียนี่มาจากสิ่งที่เรียกว่า Griffith Code ครับซึ่งเซอร์ซามูเอล กริฟฟิธนะครับเป็นนักกฎหมายนะครับผู้พิพากษาศาลสูงของเวสเทิร์นออสเตรเลียเนี่ยได้นะครับให้ความเห็นว่านะครับการใช้ระบบประมวลกฎหมายเนี่ยจะมีผลดีต่อนะครับประชาชนนะครับในเรื่องของการที่ไม่ต้องนะครับมีการตีความนะครับที่จะทำให้ตีความdue process หรือ rule of law ซึ่งเป็นหลักกฎหมาย common law เนี่ยซึ่งมันสามารถที่จะมีการตีความได้ให้แตกต่างได้นะครับก็เลยมองว่าถ้ามีการรวบรวมกฎหมายขึ้นเป็นประมวลกฎหมายเนี่ยมันย่อมให้เกิดความชัดเจนขึ้นในการที่จะบังคับใช้กฎหมายอาญานะครับแล้วก็ลดความขัดแย้งนะครับหรือความสงสัยนะครับของผู้คนว่าทำไมเคสหนึ่งถึงตีความอย่างนี้เคสหนึ่งถึงตีความอีกอย่างหนึ่ง Okay, Phil, would you like for you to hear Yada for the point of view of the Thai criminal? Very much so. Yes, please. Is it okay for you? I talk too much. It's okay. It's time for you too. So I need to stop sharing. Yes. I will share my or screen. Can you take over? Cool. I think, yeah. Okay. Right. And if you have some questions about Thai law, please ask Dr. Yada. Okay, so this is introduction to Thailand Criminal Code, right? So basically, now Thailand, we are a civil law country, but then we have to say that we became a civil law country by the late of 19th century. So basically, before we decide to become a civil law country, we use an ancient law called the Great Seal Codification of 1805. But this codification is actually based on other ancient law, which is actually based on Code of Manu from Hinduism. So basically, we receive a lot of influence from Indian through Buddhism because we are Buddhist country, right? The majority of Thai people are Buddhist country. So basically, the Code of Manu from Hinduism and our tradition, the ancient tradition in old Thailand, basically sum up as the three Great Seal Law codification. And then, but by the time of the late 19th century, as you know, then we are actually being attacked by colonization from the Westerner, England and France. So basically, all our neighbors in Southeast Asia were colonized. For example, like Myanmar were colonized by England, and then Malaysia down south were colonized also by England, and then Laos, our neighbor is being colonized by France, and then Vietnam also. So basically, everybody being colonized, and of course, we fear that because we don't want to be colonized also. And then the Westerner came to us and then demand that either we modernize our law, change our administrative system, or we colonize you, something like that. And actually, this begin with this person here, the Bowring Treaty. Your fellow nation, Phil, he was the British envoy. I'm sorry. So I'm so sorry. The big British lad. I think at that time he was the governor of Hong Kong, right? Yeah. I must find his statue on top of it. That's it's okay. It's just the history, Yeah. So what was I saying?
British chap land in Thailand from Hong Kong, and then we have to sign the treaty called the Bowring Treaty, and as a result of this Bowring Treaty, because they claim that our criminal justice system is very barbaric, right? Because we still use Asian law, for example, we use like trial by ordeal and then torture, something like that. Oh yeah, So we deem us as very barbaric. So the legacy of this treaty is that we kind of lost our sovereignty at some part. This is like the extraterritorial. You're familiar with that concept, right? So basically, the British subject would not subject under Thai court. We will subject to British court via the British consulate. So basically, we lost our sovereignty at some point, and then this is the reason why we trying to do the legal and the administrative reform also to eliminate of this extraterritorial thing. So jumping to by the late of the 19th century, when we decide to modernize our law system, so we have a person here is called Prince Rapi Pattanasak. So basically, this prince here was the son of the King Chulalongkorn, the Rama V, the king at that time. So Prince Rapi was educated in England from Oxford University, the law, and then he was trying to bring the common law to Thailand, of course. But then because the rush of the extraterritorial things and then the treaty and then losing our sovereignty, so we decided that using civil law would benefit Thailand better at that time. So this actually a river conflict between common and civil law tradition in Thailand. And then we decided to be a civil law country. So we actually draft the code called the Criminal Code, RE 127, which is equivalent to year 1908. So that's the brief history of how Thailand changed the law. Do you have any question? Well, my first question is, what do the RE and BE stand for, or is this a different system of year numbering? This one is very tricky. The RE stands for Ratanakosin and E is era. So basically, we in Thailand, this is a little bit of history, lesson. I love history. Yeah. So we have a lot of kingdom in Thailand, but the one that we deem to be the central kingdom, which is actually evolution to Thailand, as you know nowadays. The first kingdom is called Sukhothai Kingdom, and then Ayutthaya Kingdom, and then we have Thonburi Kingdom, and then our kingdom now is called Ratanakosin Kingdom, which is about 200 something years old. So basically the Ratanakosin era here marked for the first year of Ratanakosin Kingdom start by the King Rama I, who is actually the founding father of the Ratanakosin Kingdom. But then we kind of abolished the Ratanakosin era by the end of King Rama V or VI, I think, because we're trying to be modernized. So we use the BE, which is Buddhist era. So this is Buddhist era. Buddhist era. Okay, that's fascinating. No, I did not know that. That is fascinating. Thank you. Anything else? No, that for the moment. When we get into the elements of crime, I think I might have more questions. Dr. Yada, I think you forget to to translate for our audience. Okay. Maybe only Dr. Phil can understand your presentation. So would you like me to translate your slide, or you will do it by yourself? I can do it. Okay, do it briefly. ค่ะก็อย่างที่เราทราบกันนะคะประเทศไทยเป็นประเทศ civil law เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันในวิชาประวัติศาสตร์กฎหมายไทยเหมือนกันว่าในตอนแรกสุดเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าพระบิดาของกฎหมายไทยก็คือพระองค์เจ้าระพีใช่ไหมคะทรงสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษทีนี้พระองค์เจ้าระพีนี่ก็พยายามที่จะนำ common law เข้ามาใช้ในประเทศไทยค่ะแต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีในเรื่องของสิทธิสภาพนอกอาณาเขตที่กำลังเป็นปัญหาของเราเนาะซึ่งมันก็มาจากสนธิสัญญา Bowring ที่ตอนนั้นเราไปเซ็นไว้กับบริเตน
บริเตนใหญ่เนาะราชอาณาจักรบริเตน เกร นั่น ท เอง บริเตน เกรทบริเตนเนาะอันนี้มันก็ทำให้เราสูญเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตค่ะถ้าใครจำไม่ได้ว่าคืออะไรก็คือเป็นลักษณะของการที่ว่าถ้าเราเป็น subject ของต่างชาตินี้เช่นเป็นบริเตนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ขึ้นศาลไทยค่ะมันทำให้เราสูญเสียอำนาจทางศาลแล้วก็ในเรื่องของการปกครองภายในด้วยอันนั้นคือเพราะว่าฝรั่งเขาก็อ้างว่าประเทศเราในตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีกฎหมายที่มันเป็นลักษณะที่มันโมเดิร์นใช้แล้วก็ยังใช้ในส่วนของจารีตนครบาลอยู่เลยนะคะในเรื่องของการดำเนินคดีอาญาเขาเลยมองว่าของเราในป่าเถื่อนไม่โมเดิร์นเขาก็เลยพยายามที่จะบอกว่าหาเรื่องไม่ใช่ของเราเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่ว่าตอนมันเป็นเรื่องของการลัทธิการล่าอาณานิคมค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ถึงพอมาถึงปลายสมัยรัชกาลที่5เนี่ยมันก็เกิดในเรื่องของการที่ว่าเราปฏิรูปกฎหมายแล้วก็การปกครองที่ทำให้ประเทศเราเนี่ยได้รับมีความโมเดิร์นตามมาตรฐานตะวันตกมากขึ้นค่ะแล้วก็หนึ่งในผลพวงของการปฏิรูปกฎหมายตรงนั้นเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราตกลงปรงใจว่าเราจะใช้ระบบ civil law จริงๆต้องบอกว่าตอนนั้นระบบ civil law มันใช้ง่ายกว่าเพราะมันเป็นเรื่องของการที่ว่ามันร่างกฎหมายขึ้นมาซึ่งมันก็เป็นเรื่องของการที่ว่าเราหยิบยืมประมวลกฎหมายของชาติอื่นมาใช้นะเพราะว่าเป็นระบบของ common law เนี่ยมันต้องอาศัยในเรื่องของการที่มันค่อยๆพัฒนาจนมันอิ่มตัวนะคะการวางหลักกฎหมายอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นในบ้านเราไม่ได้มีเวลามากเพียงพอที่จะค่อยๆทำให้กฎหมายมันดีหรอกเราต้องการอะไรที่มันสำเร็จรูปค่ะสุดท้ายเราก็เลือกใช้ในระบบ civil law แทนในตรงนั้นOkay, shall I continue? All right. So I forgot to talk about the very distinctive things about Thai law system is that we describe ourselves as civil law country, right? But then, as I told you that during the first day of our law lecture, or even applying the law in practice, we have a lot of common law influence. So basically, in practice, even now, we could call ourselves as like hybrid country because we actually use both civil and common law juristic method in Thailand. The very distinctive one is the strong influence from the common law is actually the precedent system. So basically, our highest court is called the Supreme Court, which is called in Thai NIDA. So basically, we in practice we held that the NIDA is kind of the precedent, like common law system, right? So basically, the lower court should be bound to what NIDA has rule, like very common law things. But anyway, the main source of law, since we are civil law country, so we use codification, like written law, codification and acts. For example, we have the criminal code, right? And we also have like a lot of acts about the criminal responsibility. Like for example, like we have the Human Trafficking Act, and we have the Computer Crime Act, something like that. Okay. Now you must translate. Yeah. ค่ะก็สำหรับของประเทศไทยนะคะก็จริงๆแล้วเราเป็นระบบกฎหมายแบบ civil law เนาะแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเราก็ได้รับเรียกได้ว่าอิทธิพลในทางภาคปฏิบัติมาจากระบบ common law ค่อนข้างเยอะค่ะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือในเรื่องของระบบการที่เราบอกว่าเราถือคำพิพากษาฎีกานะคะเราเรียนคำพิพากษาฎีกาใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะอันนี้จริงๆแล้วมันก็เทียบเคียงกับระบบ precedent ของประเทศอังกฤษที่คำผูกพันคำพิพากษาของศาลสูงนี่มันผูกพันคำพิพากษาของศาลล่างค่ะในลักษณะนั้นค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยความที่บ้านเราเป็น civil law เนี่ยจริงๆแล้วเรียกว่าไงอะแหล่งที่มาของกฎหมายของเราก็คือกฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของประมวลกฎหมายก็พระราชบัญญัติต่างๆนั่นเองแต่ว่าในทางปฏิบัติอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่ามันก็มีความเป็น common law อยู่ดังนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในยุคแรกที่มีการเรียนการสอนกฎหมายเนี่ยมันก็มีการนำในเรื่องของนิติวิธีของ common law มาใช้อธิบายเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนั้นบ้านเรายังไม่มีอันนี้ต้องเข้าใจสถานการณ์ตอนนั้นว่าเนื่องจากไม่มีมันก็เลยต้องมีการยืมมาก่อนค่ะแล้วก็นักกฎหมายไทยยุคแรกเนี่ยก็สำเร็จการศึกษาจากระบบ common law มาเยอะเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ common law ในทางปฏิบัติเยอะแล้วมันก็ทำให้มันส่งผลมาเป็นในรูปแบบของปัจจุบัน Okay so here's the development of Thai criminal law in brief. So basically our first Thai criminal law is actually the three great sale codification during the reign of King Rama I or King Paputayotfa, who actually found the Ratanakosin kingdom, as I told you. So this happened because before that, because we just changed the kingdom and then we have a war with Burma or Myanmar. Yeah, Myanmar, now Burma.
then. And then, so we relocate the kingdom and we have established a new kingdom. And of course, we need law for the new kingdom. But then when we come to take a look at law of what that was at that time, it was very chaotic. So King Rama I decided that, oh, we need to have a codification for the law to be clear, to be precise, to be applied in the kingdom. So therefore, he asked the the scholar to come up with the 3 Great Seal codification, which is actually the old law being category and revised to be used in the kingdom. So this consists of the law called Thammasatra and then 27 other basic law called Phra Ayakan. And the distinctive feature of this codification is that it does not distinguish between civil and criminal. So basically everything in one code. But then in the the basic law like Phra Ayakan, so you could find some specific things for about criminal law. For example, we have like Phra Ayakan on witness, and then Phra Ayakan on the offense related to life and body, something like that. And then jumping forward to the legal reform by the end of 19th century. So after the drafting, we came up with the criminal code Ratanakosin era 127 or year 1908. And then we used that one until we reform the code again. So our code today is this one, the criminal code Buddhist era 2499, equivalent to 1956. So this one we still use, and then it's being amended from time to time. ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการของกฎหมายอาญาของประเทศไทยเนาะจริงๆแรกเริ่มสุดเลยในกฎหมายของเราก็คือในเรื่องของกฎหมายตา3 ดวงค่ะซึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็นที่มีการรวบรวมขึ้นมาในสมัยของรัชกาลที่1เนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนที่หลังจากเสียกรุงแล้วมีการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมาใหม่ช่วงนั้นเราไม่มีกฎหมายที่มันชัดเจนแน่นอนนะคะรัชกาลที่1ก็เลยทรงให้มีการชำระกฎหมายเก่าขึ้นมาแล้วก็เรียกได้ว่ามีการทำให้มันแบบว่าสามารถเอามาใช้ได้ในบ้านเมืองเนาะทีนี้กฎหมายตา3 ดวงเนี่ยก็มีคัมภีร์ธรรมศาสตราค่ะแล้วก็มีเรียกว่ากฎหมายอื่นๆอีก27 ฉบับที่เรียกว่าพระอัยการค่ะซึ่งกฎหมายตา3 ดวงเนี้ยเนื่องจากว่ามันใช้ทุกเรื่องมันก็เลยไม่มีการแบ่งแยกระหว่างแพ่งกับอาญาที่ชัดเจนเหมือนในสมัยของแบบว่าที่เราเรียกว่าเป็นประมวลกฎหมายในปัจจุบันเนาะคือมันรวมหมดเลยแต่ว่าไอ้ตัวพระอัยการเนี่ยมันก็จะมีพระอัยการบางอันที่เป็นเรื่องของอาญาอย่างเช่นไอ้พระอัยการลักษณะวิวาทด่าตีกันอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นเรื่องของพระอัยการว่าด้วยพยานในลักษณะเนี้ยค่ะแต่ว่าเมื่อก่อนก็ไม่มีการแยกว่าแต่เป็นพยานแพ่งพยานอาญาว่าแต่ว่าพยานคือพยานอย่างเงี้ยค่ะต่อมาก็คือภายหลังที่เรามีเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายเนาะในสมัยของปลายรัชกาลที่5เนี่ยค่ะก็มีการร่างแล้วก็มีการออกในเรื่องของกฎหมายลักษณะอาญาขึ้นมาค่ะอันนี้ก็คือกฎหมายลักษณะอาญารัตนโกสินทร์ศก127นั่นเองประมวลกฎหมายหรือเปล่าครับโนกับกฎหมายลักษณะอาญารอ2ลักษณะอาญาเลยใช่ไหมค่ะก็เป็นกฎหมายลักษณะอาญารอ127ค่ะที่เป็นอันแรกที่ขึ้นมาที่อันนี้ก็เทียบเคียงเท่ากับประมวลกฎหมายอาญาที่เรามีอยู่ปัจจุบันนั่นแหละค่ะต่อมาก็คือมาปี2499นี่ก็เป็นประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะแล้วก็มีการแก้ไขอย่างที่เราทราบกันเนาะเพิ่มเติม Okay so you want me to continue please okay so here's a structure of Thai criminal code. We have a total 398 sections, and then actually I think we have more because like we have the subsection, but the main provision is 398 section, and then we categorize divided them into 3 parts. So basically first part is general provision. So basically what is criminal responsibility, what is defense, something like that, and then the general provision which apply, for example, like accessory, something like that. And then part two is an offense under the criminal code, but you could see that this is normally the offense which is like the traditional offense, right? So we do have other offense in specific acts also. For example, like the computer crime is very new offense, so it's being like enacted in a specific act,
or the human trafficking. This is very new stuff also. So it's not in the criminal code, this is in the specific act. And then part 3, we have petty offense, is offense which is actually equivalent to, I think the concept is misdemeanor in United States, or what is it called, the summary trial in I was just sorry to speak over you. I was just going to ask you, we speak of indictable offenses for serious crime, and summary offenses for those what you're calling petty or misdemeanors. So basically, petty offense is equivalent to summary offense, and it is actually the offense which hold a penalty of like maximum 1 year in prison and maximum 10,000 baht fine or both. Okay. So other than that, 1 month, I think. Oh, 1 month, sorry, not 1 year, 1 month, 1 month, and then 10,000 baht. Is the mode of trial affected by this then? Does the type of court change? Yes, because we have something called Quang court, which is actually the court which has a jurisdiction to sit it, and hold the petty offense, because it's actually I think that the jurisdiction is that the case not more than 1 year, right? Am I right? ศาลแขวง1 ปีไหมอำนาจศาล 3, sorry. That's a long time ago since I studied the subject, and I kind of sorry. So basically, the Quang court is actually like the local court which could sit and hear the offense, which has like a maximum of 3 years penalty in criminal cases. So if you have like the case which is more serious than that, you have to go to other court. But we don't have crown court in Thailand, so we have like the court of first instance. And then we have the appeal court, and then we have the Supreme Court. So there's 3 courts. Okay. Okay. And then the Quang court, it also considered as the court of first instance. But then, if the jurisdiction need more than 3 years, so you have to go to the province court or the criminal court in Bangkok, something like that. Okay. Yeah. This is, I'm conscious you'll need to translate again, but this is absolutely fascinating to me, because I've got my structure slide open at the moment, and I'm just looking at the two, and there must be a common heritage or influence on the people who drafted these codes. And as someone who loves legal history, I'm going to get into this and find out how. But you keep going for now, and then I'll show mine. I think the reason that we kind of share the structure is because like our previous criminal code, the one with Ratanakosin era 127, is actually being drafted based on Indian code, which is common law, right? Right, okay. So this one is actually the revision of that code, the modernized one, the 2499, the current one. So I think that in terms of the structuring is still the same. Okay. The previous one. Understood. So that's why it's kind of similar. Okay. Yeah. So I think I'm actually on my last slide about the criminal responsibility under Thai criminal law. So basically, in order to be whole criminal responsibility in Thailand, and our criminal responsibility, the provision is section 59 in Thai criminal code, section 59, establishing criminal responsibility. So basically, first of all, you have to consider whether a person has an act in criminal law, and this act also include omission, of course, so action and omission. But then the omission is actually in the case where you have the duty to do so. I think it's very similar concept to the English common law, the duty as, by the contract, the duty of blah, blah, blah. And then after that, we have external and internal element. And in common law, you will probably be, call it ad actus reus and mens rea. And we actually, it's not really the same, but the concept is similar. So basically, external element is something in the section, for example, like, the criminal act, like section 288, right, about homicide. So basically, a person kills another person.
this is like external element of the act, right? So the criminal act here is kill, and then the subject is like a person. So basically, if you do not kill a person, you will not be guilty of section 288 homicide. And then moving on to internal elements. So of course we have intention. We only have intention and negligence in Thailand. We do not have recklessness in Thailand. Okay, interesting. But in terms of intention, we have a similar concept like in common law. So basically we have like, you know, basic intent. And then we have special intent in some specific offense, you know, the offense which we require to mens rea in common law. For example, like in theft, is that? No, that's new to me. So tell me more. Really? In common law, you have a crime with specific intent. For example, in theft act, you know, in order to commit theft, you have to have the intent of dishonestly. Intent to steal. Oh, now I'm with you. Sorry. Yes. Yeah. So basically, apart from the intention to steal, you have you need that. What was the ghost test? I think they used to call it, but an RV ghost. But yes, sorry, I'm with you now. So basically, there are some type of offense which requires specific intent. For example, like in Thailand, section 334 is about like stealing, also thefting, that which require the specific intent of dishonestly. So basically, if you take someone from something and you don't have the dishonestly intention, for example, you take it because you honestly believe it was yours, so you will not be guilty of stealing. And then in terms of intention, we have also the what is you call it, the transfer intent also. So basically, so you aim for this person and then you hit another person, you're still guilty. So in terms of, you know, the criminal responsibility structure, we share a very similar things, I think, except for the fact that we do not have recklessness in Thailand. So basically, it's either intention and negligence. And in terms of negligence, our definition of negligence is if like you have a duty of care as a person, is a reasonable person, and then you fail to use that, you know, duty of care in some circumstances, which a normal people would use such duty of care. So we will be guilty of negligence. Criminal negligence, Okay. And then we also require the causation, of course. I think the causation is quite similar also. So basically, a direct causation that your action caused this, and then, you know, the legal causation, for example, like, you know, what is that called? Is there a novus actus interveniens? Rule. The thin skull rules, I think. The eggshell yes, skull the rule. Eggshell rule. So basically, if you hit his head and take your victim as you find them. Yes. So you still be held guilty because it does not matter. You have, like, you know, the malicious intent anyway, and then, you know, the result happen as you intend. So and then so if you have all the criminal element, then you have to consider whether you have a justification cause. And then about the justification cause under our criminal code, there's only one cause, which is self-defense. So basically, if you satisfy the element of self-defense, and you will not be guilty and you will not be held criminal responsibility. But then we also have the justification cause in, you know, custom also. For example, if you go boxing and then you hurt your opponent, you will not be guilty of, like, you know, GBH or bodily harm. And then this is justification. So if you do not have any justification cause, moving on, you have excuses. So we have a lot of excuses in terms of defense under our criminal law. For example, insanity is excuse. So basically, if you have full insanity, it will be excuse for you not to receive punishment at all. But if you have partial insanity in terms that you still realize what you're doing and you still be able to control your action, it will only be the cause for punishment reduction down here. So that's kind of like a lower hierarchy of defense excuse. Or the provocation is also excuse, necessity is also excuse, intoxication work in the same way as insanity, or, you know, the criminal act of children. So basically, our criminal responsibility is 12. We just changed that earlier this year. Previously it was 10. Now we raised it to 12.
So basically, if you are child age less than 12-year-old, you will not have criminal responsibility. Oh, you have criminal responsibility, sorry, but you will not be subject to criminal punishment. But if you are older than that, then we have like, you know, subsection, for example, like if you are 12 to 14, you will not be subject to criminal punishment, but then you will probably get, you know, being your parent have to go to the court, and then the court will tell your parent what to do, and the court will tell a child what to do, or you will send to juvie, something like that. And then if you do not have any like full skill for you know, criminal punishment, then you have to consider a case of defense, which is like a type of defense which is caused for punishment reduction. For example, as I told you, that provocation is caused for punishment reduction. And mitigation factor. So the mitigation factor for sentencing reduction is actually being considered on the merit of the defendant character, or what he did in the past, or what he did in that after after he has committed the offense. For example, like if you know, you hurt someone by negligence, you know, you run over someone by accident, and then you go to visit that injured person, something like that, and this could be considered as mitigation factors, say that you feel sorry for what you have done. So there is actually a difference between causes for punishment reduction and mitigation factor also, because causes for punishment reduction will be considered as defense, and they will say that what type of defense, why mitigation factor is actually up to the merit of the judge to decide by the fact of the case and then, you know, the defendant character. Understood. So, yeah. Okay. Some translation required, I imagine. Would you like some translation, Dr. Yada? ค่ะอันนี้ก็ In brief, I think you can summarize it for Thai student. I think just mention about the highlight of the criminal process. ค่ะก็อันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าโครงสร้างของประมวลกฎหมายอาญาเนาะจริงๆมันมีความผิดทั้งหมด398ฐานค่ะแต่ว่ามันจะมีไอ้พวกทับไอ้พวกอะไรที่เราแก้ใหม่เพราะฉะนั้นจริงๆมันมากกว่าในตาเบสของมันคือ398เนาะแล้วก็มันแบ่งออกเป็น3ภาคค่ะภาค1ก็คือในเรื่องของภาคทั่วไปเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของการกำหนดความรับผิดทางอาญาข้อต่อสู้ทางอาญาต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็พาร์ท2ก็จะเป็นเรื่องของภาคความผิดนะคะก็จะมีความผิดประเภทต่างๆอย่างเงี้ยภาค3จะเป็นภาคเกี่ยวกับละหุโทษเนาะก็คือเป็นความผิดที่มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะทีนี้ก็อย่างที่เราทราบกันค่ะว่านอกเหนือจากในประมวลกฎหมายอาญาแล้วเนี่ยมันก็มีในเรื่องของพระราชบัญญัติอื่นๆที่มีโทษทางอาญาเหมือนกันอย่างเช่นพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีการค้ามนุษย์พระราชบัญญัติการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ลักษณะนี้ค่ะคือพระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญานั่นเองค่ะต่อมาก็อธิบายให้อาจารย์แกฟังในเรื่องของความรับผิดทางอาญาเนาะซึ่งอันนี้ก็คือในเรื่องของโครงสร้างความรับผิดทางอาญาค่ะส่วนโครงสร้างที่1เนี่ยเป็นเรื่องของการกระทำใช่ไหมคะว่าเป็นเรื่องของการกระทำครบองค์ประกอบความผิดหรือเปล่าอันดับแรกก็ต้องดูใช่ไหมคะว่ามีเรื่องของการกระทำทางอาญาหรือเปล่าซึ่งการกระทำตรงนี้มันรวมถึงเรื่องของการงดเว้นกระทำด้วยซึ่งเราบอกว่าต้องเป็นการกระทำภายใต้จิตใจบังคับใช่ไหมคะหรือไม่กระทำงดเว้นการกระทำภายใต้จิตใจบังคับต่อมาเราก็จะดูในเรื่องของการว่าการกระทำนั้นมันดูครบองค์ประกอบภายนอกในฐานความผิดหรือเปล่าอย่างเช่นในเรื่องของมาตรา208ใช่ไหมผู้ใดฆ่าผู้อื่นอย่างเงี้ยการกระทำก็คือมีเรื่องของการฆ่ามีวัตถุการกระทำคือผู้อื่นอย่างเงี้ยเนาะก็คือเรื่องขององค์ประกอบภายนอกต่อมาก็มีเรื่องขององค์ประกอบภายในค่ะอันนี้ในแต่ละฐานความผิดซึ่งหลักๆนี้เราก็จะมีในเรื่องของเจตนาเนาะแล้วก็เรื่องของประมาทหรือว่าเป็นพวกของstrict liability ก็คือไม่เจตนาไม่ประมาทซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนของความผิดและหูโทษซึ่งวิยกคุยกับอาจารย์เขาว่าจริงๆแล้วของเราเนี่ยจะคล้ายๆกับทาง common law นะคะในเรื่องขององค์ประกอบภายในลักษณะของการที่ว่าเขาก็มีเจตนาค่ะเพียงแต่ว่าของเขาจะมีองค์ประกอบภายในประเภทพิเศษที่เรียกว่า recklessness ซึ่งบางทีเนี้ยเราแปลกันว่ามันคือการประมาทโดยจงใจค่ะแต่ว่าในคอนเซปต์ของกฎหมายไทยไม่มีค่ะของ common law ก็จะมีในเรื่องของintention recklessness แล้วก็ negligence ค่ะ
ส่วนในส่วนของเจตนานะคะของเราก็จะคล้ายๆกับของ common law เหมือนกันอย่างเช่นมีในเรื่องของการที่ว่ามีเรื่องของเจตนาโอนมีในลักษณะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต่อมาก็มีเรื่องของ causation หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผลค่ะซึ่งอันนี้ก็มีเรื่องของผลโดยตรงใช่ไหมคะแล้วก็ผลที่เราบอกว่าเป็นเรื่องของ causation ในทางกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้ก็มีคล้ายๆกันเช่นเดียวกันต่อมาโครงสร้างที่2ค่ะก็คือในเรื่องของเหตุยกเว้นความผิดค่ะซึ่งก็ถ้าเป็นในประมวลกฎหมายอาญาอันนี้เราก็จะมีในเรื่องของการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมายเนาะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเหตุอื่นๆอย่างเช่นในเรื่องของจารีตประเพณีอย่างเช่นเมื่อกี้ยกตัวอย่างเรื่องต่อยมวยอย่างเงี้ยค่ะการต่อยมวยเนี่ยคุณทำให้คู่แข่งบาดเจ็บใช่ไหมคะแต่ว่าเนื่องจากว่าเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ว่ากีฬาตามประเพณีเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครฟ้องคุณข้อหาทำร้ายร่างกาย295หรือ297ก็ว่าไปต่อมาก็คือถ้าไม่มีเหตุยกเว้นความผิดแล้วก็ต้องมาดูในเรื่องของเหตุยกเว้นโทษใช่ไหมคะว่ามันมีอะไรบ้างถ้าเกิดสมมุติว่ามีไม่เข้าในเรื่องของเหตุยกเว้นโทษเนี่ยมันก็แปลว่าอันนี้คุณมีความรับผิดทางอาญาแล้วก็มีความรับผิดทางอาญาแต่ว่าประเด็นต่อมาก็จะดูเหมือนกันนะคะว่ามันมีเรื่องของเหตุลดโทษหรือเปล่าในลักษณะนี้ค่ะซึ่งอันนี้ก็คือโครงสร้างความรับผิดทางอาญานั่นเอง Alright, I'm done. Phil, would you like to return to your slide? Yes, I'm just thinking where I will go. So just bear with me one moment till I get back to where I was. I'm sorry, I had to jump up there and turn the light on. It's getting dark over here. So I will just now, almost there. Sorry about this. Right, so we're merits of codification. Right, so I need to share again. Share screen. Can you tell me when we're sharing? Yep. Yeah. So we're back. Okay. I think not Yada, if it's okay, I'm going to try and follow what Yada said because I think that will be more comparative than just running through this slideshow, which is quite procedural in the next few slides. So I'd like to actually go to, well, I was going to start here because the students have just seen Yada's slide. So here, our criminal code is quite similar. So part 1 in this schedule to the act that I talked about contains provisions on secondary liability, interpretative provisions, inchoate liability, attempts, criminal attempts, conspiracy, etc., etc. These are contained at part 1 and a little bit on alternative convictions and criminal responsibility. And our defenses are actually set out in this criminal code. So I'm going to take you to those and briefly cover those. But part 2, public order, our national security law isn't included. And that's because that's a Commonwealth responsibility. So national security matters are covered at Commonwealth level. So we really have public order, offences against the person, and offences relating to property. So for instance, offences against the person go right through the full list of assaults from the most the slightest touch right through to grievous bodily harm, and also then the homicide offences. And property then are theft, burglary, robbery, etc. These are contained. These old Roman numerals are quite quaint, but that's not my doing. That's the code itself still uses the Roman numerals. They're part 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So I won't dwell on that slide or not. Do you need to say anything at this point or? Okay, I will translate. Yeah. ครับดร.ฟิลก็บอกว่าขอทำการเปรียบเทียบนะครับกับโครงสร้างกฎหมายอาญาไทยที่จัญญาดาได้นำเสนอไปเมื่อกี้นะครับของเขาก็จะแบ่งเป็นต่างจากของเรานะครับของเราแบ่งเป็น3พาร์ทใช่ไหมครับของเขาก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด7พาร์ทนะครับก็มีพาร์ทแรกนะครับก็จะประกอบด้วยส่วนต่างๆนะครับเป็นการตีความการจะบอกเรื่องต่างๆก็คล้ายๆของเราครับนะครับเป็นคู่กรณีในความผิดที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดทั้งหลายนะครับแล้วก็วิธีการที่จะใช้นะครับการลงโทษทางเลือกหรือว่าความรับผิดทางอาญาต่างๆนะครับรวมถึงนะครับความผิดที่รวมถึงข้อต่อสู้ด้วยในทางอาญานะครับแล้วก็ในส่วนพาร์ท 2 ดร.ฟิลก็บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความผิดที่เกี่ยวกับ
เป็น public order ครับเป็นความสงบเรียบร้อยของสังคมนะครับก็จะแยกมาอยู่ในส่วนพาร์ท2นี้เพื่อที่ว่าเป็นความผิดแยกออกมาเลยว่าอันนี้ไม่ได้กระทำต่อบุคคลต่อบุคคลแล้วแต่เป็นความผิดที่กระทำต่อสาธารณะนะครับก็จะแยกออกมาเป็นพาร์ทโอเค Phil yeah we can move on Okay, cool. One moment. All right, so that's the structure of the code, or a brief mention of the structure. Outside of the code, we do have specific misuse of drugs legislation for that specific form of conduct. The two statutes underneath are procedural, and then motoring or driving offences are also in a separate statute in the Road Traffic Act. You will find, for instance, dangerous driving causing death in that Road Traffic Act, but all other forms of homicide sit within the criminal code. It's a matter of policy. I think it's quite common. You want to touch on that, or will I? ครับโอเคแล้วก็นอกจากประมวลกฎหมายอาญาของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียแล้วนะครับก็ตัวกฎหมายอื่นนะครับที่ก็คือพระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญาอันนี้ก็คงเหมือนกับของประเทศไทยนะครับดร.ฟิลก็บอกว่ามีหลายอย่างที่มันไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาเป็นความผิดที่เป็นความผิดที่เป็นอย่างอื่นนะครับที่เป็นเทคนิคอะไรเงี้ยเช่นความผิดเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติดนะครับความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดก็มีแยกนะครับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็แยกนะครับกฎหมายที่ให้อำนาจสอบสวนก็แยกมานะครับแล้วก็เช่นกฎหมายแล้วก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัตินะครับจราจรทางบกนะครับ and Dr. Yada I think this is quite interesting for Thai student could you please discuss to Dr. Phil about the Criminal Investigation Act. I think it's quite different from the Thai law. Yeah, I was going to say that we also have criminal procedure, not act but code in Thailand, but we do not have separate law for criminal procedure and criminal investigation. So basically, the investigation and then procedure in criminal court is actually being combined in our criminal procedure code. And then interestingly, we also have specific act regarding something. For example, like we have we use now we previously we have like the narcotic acts, but now we have the narcotic code, right? And then in order to investigate the narcotic cases, we enact for the special investigative method also. So basically the criminal procedure code will only contain the basic investigation method, for example seizure, arrest, something like that. But then if you would like to do more, for example, like I think this is Ajahn cup of tea, not mine, but I'm saying it anyway. Undercover operation or something. Yeah, covert investigation. Yes, that's yeah, that's your cup of tea. Anyway, it will be in specific act, not in criminal procedure act. Okay. But and interestingly, the special investigative method would only apply on specific offense. So this is the problem in Thailand, that the special investigative method would not be applied on all offenses. So for example, like only on like drug offenses, the corruption cases also, something like that. And then so this is and we just have the narcotic code or the drug code enforcing last year in December. So basically half a year now. And so we have a lot of narcotic act, and then illegal substance act, and then we decided that there's too many law, we need to combine it, so we come up with the narcotic code also. Is that in response to international conventions, do you think? Is that not really, because like as the controversial issue like cannabis, do you realize that cannabis in Thailand is now legalized? Oh wow, right. Ooh, well, you'll be getting more tourists from here then. It's not legal here. Yeah. So since you mentioned that, this is very funny because like I think that the UN is still
hesitate about like the status of like whether we should legalize cannabis freely, but now Thailand just did that because we decided to drop cannabis from the narcotic type. It used to be in Thai 5, but then we dropped it. Yeah, and then about the Road Traffic Act, we also have that. And then as you say that if you like kill someone during your drive, it will be considered as the offense in Road Traffic Act also, or intoxication, a DUI, driving under influence also. Yes. Okay. Dr. Yada, would you like to translate your comments? Sorry, forgot to translation ค่ะก็จริงๆต้องบอกว่าของบ้านเราก็จะคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าที่แตกต่างกันคือที่เราเห็นในสไลด์เมื่อกี้ค่ะว่าของ Western Australia เนี่ยในเรื่องของวิธีพิจารณาความอาญากับเรื่องของการสอบสวนสืบสวนสอบสวนเนี่ยเขาแยกออกมาเป็นแอคคือพระราชบัญญัติค่ะแต่วันนี้ของบ้านเรารวมไว้หมดเลยในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนาะแล้วก็เมื่อกี้ก็คุยกับอาจารย์ฟิลว่าอย่างของบ้านเราเนี่ยมันมีในเรื่องของวิธีสอบแสวงหาพยานหลักฐานวิธีพิเศษอย่างเงี้ยค่ะที่ก็อยู่ในพระราชบัญญัติเหมือนกันซึ่งมันก็ใช้ได้เฉพาะพระราชบัญญัติบางฐานอย่างเช่นในเรื่องของคดียาเสพติดคดีคอร์รัปชันอะไรพวกนี้เท่านั้นก็ใช้กับคดีอาญาทั่วไปไม่ได้ถ้าเป็นคดีอาญาทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการจับการค้นอะไรตามธรรมดาที่อยู่ในวิอาญาค่ะอันนี้ก็เลยบอกว่าส่วนของเราก็เมื่อกี้เขามีพระราชบัญญัติจราจรทางบกใช่ไหมคะของเราก็เหมือนกันในกรณีที่ว่าถ้าเรากรณีขับรถประมาทไปเห็นผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยของเขาก็เป็นใน Road Traffic Act ของเราก็เป็นพระราชบัญญัติจราจรทางบกเหมือนกันแต่ว่าถ้าคุณประมาทไปเห็นผู้อื่นถึงแก่ความตายธรรมดาที่ไม่มีเรื่องของยานพาหนะมาเกี่ยวข้องอันนี้ก็จะอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาเหมือนกันค่ะโอเค Phil Oh, it's me again. Okay. Right. Well, I've jumped through. What I'm hoping is obviously you're going to retain these slides, and you can obviously use them if you like to provide a full translation each slide. It's up to you. But a lot of this is procedural behind what I'm saying. So just given what you talked about, Yada, I wanted to focus on that. So here, you establish criminal liability in a somewhat similar way to what you spoke about, but I think there are some nuanced differences. So parts 2 to 6 of the criminal code contain all our substantive provisions relating to offences the whole way through, like I talked about property or person related offences. These outline constituent elements that have to be proved. So on the word element, we've got common ground. The BRD in brackets are just beyond reasonable doubt. They have to be proved beyond reasonable doubt to convict an accused. So, for instance, Part 5, Chapter 28 establishes our offences in homicide and defines the constituent elements of murder, manslaughter, unlawful assault causing death. So, for instance, this example, our Section 280 for manslaughter, if a person unlawfully kills, so we'll need to establish that the killing was unlawful and that there's been a killing under such circumstances as not to constitute murder, the person is guilty of manslaughter and liable to imprisonment for life. Now that's discretionary, but that's the provision. So killing is what we call, you talked about internal and external elements, I think. We speak of a conduct element. So what conduct were you involved in? And that's a little bit like the common law actus reus, pretty much the same. But Griffith talked about a conduct or physical element. This can either be positive in the form of an act, I punch you, or in the form of an omission or failing to do an act. Now, I'm going to try, and I really hope I don't regret this, but you spoke about negligence, and I want to cover that off now because I think your students might find it quite interesting. In fact, I'll let Nat translate what I've just said, and then I'll do it in case I go too far too fast. Okay, it's okay. Dr. Yada อันนี้อาจารย์น่าจะชำนาญกว่าผมนะ อาจารย์ช่วยผมแปลพาร์ทนี้หน่อยไหมครับค่ะก็อันนี้ก็คือเมื่อกี้เรายกตัวอย่างในเรื่องของโครงสร้างความรับผิดทางอาญาใช่ไหมคะอันนี้ก็คืออาจารย์ฟิลก็เอาขึ้นมาให้ดูเหมือนกันว่าอย่างในเรื่องของ manslaughter อย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
จริงๆของบ้านเราเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเทียบเคียงกับ291เนาะประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ว่าของเขามันไม่ใช่นะคอนเซปต์ที่เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังดังต่อไปนี้ของเขาในเรื่องของ manslaughter เนี่ยต้องเป็นกรณีที่ว่าฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนาค่ะแต่ว่าฆ่าผู้อื่นโดยผิดกฎหมายใช่ไหมคะ อาจารย์จะแปลคำว่า manslaughter ยังไง จริงๆเราอะเทียบเคียงกับ291เนาะว่ามันคือโทษนะคะมันจะประมาณ291ก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนาะเพราะมันเป็นกรณีที่ว่าฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนาอย่างเงี้ยแต่ว่าของเขามันไม่ใช่อ่ะก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วถ้าจะเทียบก็จะเป็นพวก291เนี่ยจะบอกว่าเป็น290ก็ไม่ใช่เพราะว่า290มันเป็นเจตนาทำร้ายค่ะอันนี้มันเป็นเจตนาฆ่าเห็นนะ unlawfully kills ใช่ไหมแต่ว่าเป็นเรื่องของการที่ว่าคุณฆ่าผู้อื่นโดยคุณฆ่าผู้อื่นโดยผิดกฎหมายเนี่ยโดยในสถานการณ์ที่ว่ามันไม่ใช่มันไม่เท่ากับเรื่องของการที่ว่าเป็นเจตนาฆ่าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าอันเนี้ยผิด manslaughter ซึ่งโทษของเขาก็คือในเรื่องของจำคุกตลอดชีวิตคือมันจะต่างกับ murder ถูกไหมฮะใช่เพราะว่า murder จริงๆPhil, what is the definition of murder in Western Australia? Is that unlawfully the definition of murder? I've just got it right here. Homicide, yeah. If a person unlawfully kills another person, and then it's like there are like three different tenets. So you can either murder someone by intending to kill them. You can murder someone by intending to cause them grievous bodily harm, but they then die. And we also have what is called felony murder, which is if you're taking part in a robbery or committing some sort of felony, and you kill someone in the course of doing that, even accidentally, you're still found guilty of murder in Western Australia, and that dates back to colonial times. It's quite controversial because there's no state of mind element, but you're basically deemed to have intended to kill them. I was going to show you that, but that's so there are three ways to commit murder in Western Australia, and then if the court finds that that's not proved beyond reasonable doubt, they fall back on a manslaughter verdict or what's called unlawful assault causing death, section 281. So the three, it's difficult to summarize. I spent two teaching periods on this, but yeah, there's three ways to kill, basically. 3 ways to murder, sorry. Yeah, interestingly, you mentioned the third type called felony murder. For example, like robbery gone wrong, somebody died. In Thailand, it's not actually being categorized as, murder or homicide because like if you commit robbery and then a person was killed, and then you're gonna be like, robbery, like we call it like an offense of robbery with aggravated factor. Aggravated circumstances. We have those too, but if killing someone is too much of an aggravation, so it's called. So basically it will in Thailand we see it in the term of aggravated factor, but of course you receive higher punishment, almost the same as the murder, but we do not label them as murder. No, and it was something I had not seen prior to coming to Western Australia, but as I often say to my students, this was a very tough penal colony at the start, and the law here is tough. You're quite heavily regulated here, and they just don't take any nonsense. They're hard on offences against the person here. I think in comparison to say the UK or Scotland. Because like about the GBH, right? So if you go and then a person die in Thailand, we also have an offense under section 290. So basically it starts with intention to harm a person, but then a reason a person die. But then we separated it from section 288, which is actually the main offense about murder, because like 290 is actually lesser punishment. It's about the intention of because we have committed. The degree is like different intention, but it is being categorized in the same offense to life. That is so interesting to me, though. I'm so sorry we have so little time because
GBH in Western Australia is 294 and GBH with intent is 297. The codes are so closely numbered. I just find that fascinating. But do you need to translate a little now, or can I go on? Okay. Yeah, Yes, well, please. maybe we should Yeah. do a little bit เดี๋ยวดร.อาจารย์ยาดาช่วยผมเลยได้ครับ ค่ะก็อันนี้คืออาจารย์ฟิลอธิบายในเรื่องเมื่อกี้ถามท่านเรื่องในเรื่องของไอ้ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาใช่ไหมคะที่เราบอกว่าเอ๊ะไอ้ manslaughter นี่เราจะแปลว่าคืออะไรดีอย่างเงี้ยทีนี้เขาเลยอธิบายเพิ่มค่ะว่าในเรื่องของฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาของ Western Australia เนี่ยมันมีอยู่3ประเภทค่ะประเภทแรกก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็คือ intent เลยก็คือ288ของเราถ้าเทียบเคียงประเภทที่2ก็คือถ้าเป็นเทียบของบ้านเราอันเนี้ยก็คือความผิด290ค่ะเพราะว่ามันเริ่มจากการที่ว่าคุณทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาเสียชีวิตค่ะแต่อันเนี้ยของ Western Australia บอกว่าอันเนี้ยเคสแบบเนี้ยคือ murder ค่ะต่อมาก็คือประเภทที่3ที่เขาเรียกว่า felony murder ค่ะซึ่งอันนี้มันเป็นกรณีที่ว่าคุณไม่ได้มีเจตนาฆ่ามาตั้งแต่ต้นแต่ว่าผลของการกระทำเนี่ยมันทำให้ผู้อื่นตายซึ่งเขาบอกว่าเคสแบบนี้มันเป็นกรณีอย่างเช่นไปชิงทรัพย์และปล้นทรัพย์แล้วมันมีผู้อื่นถึงแก่ความตายจากการชิงหรือปล้นทรัพย์นั้นซึ่งอันนี้ของเขาเนี่ยถูกกำหนดว่าอันนี้พวกนี้คือ murder หมดเลยมีได้3รูปแบบในขณะที่ของบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นกรณีชิงหรือปล้นทรัพย์แล้วเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายใช่เรามองว่าเป็นในเรื่องของโทษหนักขึ้นในชิงกับโทษกับปล้นค่ะแต่ว่าอันนี้อาจารย์ฟิลอธิบายว่าเนื่องจากว่า Western Australia เมื่อก่อนนะคะมันเป็นบริเวณที่เราเรียกว่า penal colony ก็คือจะคุ้นเคยกันอยู่ที่บอกว่าเอานักโทษจากอังกฤษเนี่ยมาที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะระบายนักโทษล้นเรือนจำมาที่เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของความผิดต่อชีวิตอันนี้คือเขาค่อนข้างจะซีเรียสค่ะเขาก็เลยกำหนดให้มันเป็นโทษหนักที่เป็นเหตุผลที่ว่าบ้านเราเอาไว้ชิงกับปล้นทรัพย์เป็นโทษหนักขึ้นแต่ของเขาบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้เป็น murder อย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้นักศึกษาฟังอีกทีได้ไหมครับเรื่อง beyond reasonable doubt ว่าถ้าผ่าน proof นี้ไม่ได้แล้วมันจะกลับเป็น manslaughter หรืออะไรอย่างใช่อันนี้น่าสนใจเพราะว่าของไทยเราไม่มีพวกนี้ถูกไหมใช่ของเขายังไงก็ยังมีการรับโทษอาจารย์ช่วยอธิบายคือเมื่อกี้ค่ะที่เราพูดถึงว่า manslaughter คืออะไรใช่ไหมที่เราบอกว่าเทียบเคียงมันก็อาจจะใกล้เคียงสุดคือ291แต่ว่ามันก็ไม่ใช่291เพราะว่า manslaughter มันไม่ใช่กรณีประมาทขณะที่291บ้านเราเป็นประมาท manslaughter ของในทาง common law หรือของ Western Australia เนี่ยคอนเซ็ปต์มันก็คือว่าถ้าคุณไม่สามารถพิสูจน์องค์ประกอบฐานความผิดโดยเฉพาะในเรื่องขององค์ประกอบภายในเจตนาว่ามันเป็น murder ได้นะคะในหลักของ beyond reasonable doubt แล้วค่ะอันนี้คุณอาจจะถูกลดมาให้รับผิดในแทนmanslaughter แทนเพราะว่าเหมือนเมื่อกี้ที่ตัวบทบอกค่ะว่าคุณฆ่าใช่ไหมคะซึ่งตัวบทมันเหมือนกับ murder เลยค่ะเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นเรื่องของ unlawfully killing a person ก็คือการฆ่าคนอย่างผิดกฎหมายใช่ไหมคะโดยที่ไม่มีเหตุอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในของที่มันต่อมาเนี่ยก็คือว่ากรณี murder เนี่ยมันต่อมามี3กรณีในขณะที่กรณี manslaughter เนี่ยบอกว่าในกรณีที่ถ้ามันไม่เข้า murder เนี่ยมันก็ต้องรับโทษฐาน manslaughter นั่นเองเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการพิสูจน์เจตนาค่ะว่า1คุณเจตนาที่จะฆ่าเขาหรือเปล่าเป็นประเภทแรกหรือว่าเจตนาในเรื่องของทำร้ายร่างกายอันตรายสาหัสแล้วคือนี้เล็งเห็นใช่ไหมว่าจะทำให้เกิดถึงแก่ความตายหรือกรณีที่3เนี่ยเป็นในกรณีอย่างบอกที่ว่าเป็นพวกชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์แล้วว่าเล็งเห็นใช่ไหมว่าจะทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้ถึงจะเป็น murder ซึ่งถ้ามันไม่เข้าพิสูจน์เจตนาไอ้3ประเภทเนี้ยค่ะมันก็จะถูกลดออกมาเป็น manslaughter เพราะฉะนั้นประมาทเป็นส่วนหนึ่งของ manslaughter ด้วยไหมครับใช่ซึ่งอันนี้ต้องถามอาจารย์ฟิลso Phil do you have like an offense like causing a death of person by negligence or is that manslaughter I've just changed slides there to show you this because yes I found it interesting when you said well you touched on negligence and you touched on causation so we have this conduct element which can be an act or omission and if you omit to do something in certain circumstances, then you are deemed to have caused the outcome. So what I've got on screen now, can you see this? Chapter 27, this is the code itself. So if you're looking there at section 262, for instance, you have a duty, a statutory duty to provide the necessaries of life for your family. 263, you have the duty as a head of the family. This one, 265 and 266 is particularly relevant here. Are you seeing this on your screen? Yeah. Okay, number 266, duty of a person in charge of a dangerous thing. Okay, so you could be in charge of a lawnmower, a motorbike, a child's toy. If you
fail to take reasonable care. So you're almost like in tort law, but if you breach your duty of care that this criminal code has created here, for instance, you're maybe you have a duty of care when you're in charge of a crossbow, and you accidentally discharge the crossbow and kill someone, you're deemed to have caused that outcome. There's no requirement to prove causation alongside the conduct element. And if your departure from that standard of care is so vast as to warrant the imposition of criminal responsibility, then yes, you can commit manslaughter by criminal negligence. There are two routes to a manslaughter conviction in Western Australia. Does that make sense? Yeah. So okay. So let me come out of that, because that ties in nicely then with the slides that I was showing. Quite interesting that you put so many duty on in the code, right? Yes. There are many ways to fall foul of homicide law in Western Australia. But here I've jumped in this slide to, as I say, generally criminality is attached to a positive act, but a failure to act when you're under a statutory duty to do so, so an omission, will lead to criminal responsibility by way of negligence. So I thought you might want that explained. It's quite interesting to me because, again, the UK doesn't really have this route to criminal responsibility. So I found it interesting in WA. โอเคอาจารย์ยดาครับอันนี้น่าสนใจนะเราลองเปรียบเทียบกับของเราดีไหมเรื่องเขาเรียกอะไรนะไอตัว duty of care ของเขา ละเว้นกับงดเว้นอ่ะค่ะอันนี้ละงดเว้นกับละเว้น duty of care เมื่อกี้ค่ะผมว่าน่าสนใจเพราะว่ามันให้ผลในทางกฎหมายต่างกันกับของเราลองแชร์ ที่ฟิลยกตัวอย่างเมื่อกี้ค่ะไอ้ที่บอกว่ามี duty of care ในกรณีที่ว่าแบบว่ามีสิ่งอันตรายอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นมีปืนมีอะไรนะคันธนูอะไรพวกเนี้ยค่ะแล้วทำให้คนตายอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะเป็นกรณีที่ว่าเป็นถ้าบ้านเรามันเป็นประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ของเขามันมีฐานความผิดอีกอันนึงเลยก็คือในการที่ว่าเป็นคุณไม่ใช้ duty of care แล้วอันเนี้ยคือเหมือนกับที่เขาบอกเมื่อกี้ว่ามันไม่ต้องพิสูจน์ negligence เลยใช่ไหมขอแค่มีองค์ประกอบภายนอกครบว่าเอ้ยคุณไม่ได้ใช้ duty of care แล้วที่สำคัญคือไม่ต้องพิสูจน์ causation ไม่ต้องพิสูจน์ความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผลด้วยก็ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องของการที่ว่าเหมือนกับงดเว้นใช่ไหมคุณงดเว้นคุณมีหน้าที่แล้วคุณงดเว้นหน้าที่นั้นน่ะงดเว้น duty of care คุณผิดเลยไม่ต้องดู causation ด้วยซ้ำว่าสัมพันธ์หรือเปล่าในขณะที่ไอ้ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายของบ้านเราจริงๆก็ยังต้องดูก่อนว่าความประมาทนั้นมันสัมพันธ์กับผลที่เกิดขึ้นหรือเปล่าถูกไหมคะอันนี้ก็คือทำให้ของเขาตรงนี้อันนี้ซีเรียสกว่าของเราเนาะแล้วอาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะผมอยากให้ดูว่าไอ้ของเราในส่วนของไอ้แบบละเว้นกับงดเว้นเนี่ยครับเจตนามันให้ผลต่างกันถูกไหมใช่งดเว้นมันต้องรับโทษหนักขึ้นแต่ของเขาเนี่ยมันรับโทษเป็น manslaughter เนี่ยใช่ผมคิดว่าอันนี้เราลองแชร์กับทางอาจารย์ฟิลก็ดูไหมครับว่าถ้าเรามี duty of care มันจะทำให้กลายเป็นการเพิ่มโทษแต่ของเขาโอเคมันไม่พิสูจน์เจตนาแต่ว่ามันลงโทษเลยว่าอันนี้น่าสนใจที่จะ So Phil, since you mentioned that the duty of care of like having dangerous things, like you mentioned earlier, right? The case like you say, when you have a crossbow and then you accidentally fire. In Thailand, it will be section 291, which is actually like you're killing a person by negligence. Yeah. So yeah. And yes, and then by negligence you have to prove the duty of care. But interesting thing is that we still need to prove the causation that your negligence caused death to a person, unlike right. Yeah. Yes. Well, that's the key difference I found in the code, in that the code calls these deeming provisions. That's how I teach them to my students. So in these 5 sort of innocuous little sections of the code, the state basically imposes on you, you could call it a duty of care like in tort law, but it's really a duty to exercise responsibility. And if you are, they don't use reckless in Western Australia, but if you are essentially reckless as to how you carry out that duty, you can be held criminally, you can be held negligent to a criminal standard.
and causation is deemed. You're deemed to have caused it, and that's on one front that's quite terrifying. But of course, when the students raise their eyebrows at this to me, the court can still take into account when sentencing that it was maybe a tragic accident or similar. And of course, accident is one of our defenses. So it works. It just works differently, you know. Okay, interesting. Okay, just wanted to see, was there, well, sorry, I just want to, if it's okay with you, I just wanted to briefly cover then, generally with a positive act, we need to establish causation. So we're the same there. I think this idea of factual causation, you know, did what you do as a matter of fact cause the outcome? And then we look in Western Australia at legal causation. Is it appropriate in these circumstances in law where there's been more than one alleged cause to attribute responsibility to you? So this case I have in red here involves someone being killed by two people, and the second person's fatal blow wasn't fatal because the victim was already dead. So we look at legal causation. Was it still appropriate to apply causation to them in this case of Cracker v. the state of Western Australia? But it sounded to me like your tests for causation are very similar to ours. The other thing then, you spoke of intention and negligence. Well, in Western Australia here, I'll just jump to the slide there. This is one of the most important provisions that I teach as regards the criminal law. Unless the criminal code expressly mentions the word intention, there is no requirement to prove a state of mind element in Western Australia. No requirement. State of mind is absent from nearly everything except the two forms of murder that we spoke about. And for instance, there's no requirement to prove intention in sexual penetration without consent, for instance. But there are other ways, there are other ways to bring justice. But I thought you might want to mention that section 23 of our code. These are the first two parts. So intention and motive are irrelevant to establishing criminal responsibility unless the statutory provision in the code expressly mentions that intention is an element. Okay, okay, that is very interesting. I knew you'd love that. To other common law, I mean, yeah, other that's like the key difference. law. Yeah. Really? Very interesting. Dr. Yada, could you please share the knowledge to the student? ค่ะก็อันนี้น่าสนใจมากแล้วก็ต่างกับของนานาประเทศค่อนข้างมากเลยอย่างมาตรา23ของประมวลกฎหมายอาญาของ Western Australia นะคะก็คือในเรื่องของเจตนาเนาะ intention แล้วก็มูลเหตุก็คือมูลเหตุชักจูงใจอย่างเงี้ยค่ะทีนี้อาจารย์ฟิลบอกว่าข้อที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในประมวลกฎหมายอาญาของ Western Australia นะคะเฉพาะฐานความผิดที่เขียนอย่างชัดแจ้งเท่านั้นว่าต้องการเจตนาคือต้องการองค์ประกอบภายในค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าฐานความผิดนั้นไม่ได้เขียนว่าต้องการเจตนาเลยก็ไม่ต้องพิสูจน์องค์ประกอบภายในหรือในเรื่องของ motive ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของโครงสร้างความรับผิดทางอาญาของเขากับของเราอันนี้คือจุดต่างเพราะเราบอกว่าของเราในกรณีที่ว่าไม่ต้องพิสูจน์องค์ประกอบภายในก็มีแค่กรณีเดียวก็คือ strict liability ซึ่งส่วนใหญ่เป็นอยู่ในพาร์ทของระหุโทษแต่ของเขาที่เขาบอกว่ามีแค่2ฐานความผิดก็คือในเรื่องของ murder เท่านั้นที่ต้องพิสูจน์เจตนาคือ murder กับ manslaughter นอกนั้นคือไม่ได้เขียนไว้ก็คือหมายความว่าถ้าพิสูจน์ในหลัก beyond reasonable doubt ในเรื่องขององค์ประกอบภายนอกแล้วเนี่ยก็คือเอาผิดคนได้เลยใช่ไหมเนี่ยคือสิ่งที่บอกว่าต่างที่สุดความผิดเกี่ยวกับเพศด้วยไหมครับเมื่อกี้ใช่มีความผิดเกี่ยวกับเพศเมื่อกี้ด้วยคือทุกฐานความผิดค่ะเกือบทุกฐานความผิดในประมวลกฎหมายอาญาไม่ต้องพิสูจน์องค์ประกอบภายในอย่างเช่นเมื่อกี้ความผิดเกี่ยวกับเพศที่เขายกตัวอย่างมาก็คือว่าถ้ามีในเรื่องของอะไรการที่ข่มขืนกระทำชำเราใช่ไหมคะของประเทศไทยต้องพิสูจน์เจตนาใช่ไหมว่ารู้ว่าเป็นผู้อื่นใช่ไหมคะหรือว่ารู้ว่ากำลังข่มขืนกระทำชำเรา
อยู่ใช่ไหมรู้ว่าเป็นผู้อื่นแล้วก็มีเจตนาใช่ไหมประสงค์ต่อผลส่วนใหญ่จะเป็นประสงค์แล้วมีกรณีเล็งก็มีเหมือนกันที่บอกว่าเอาอวัยวะเพศไปถูถ่ายแล้วก็อาจจะใส่เข้าไปในลักษณะเนี้ยค่ะแต่ของเขาคือพิสูจน์จากองค์ประกอบภายนอกเลยว่าโอเคคุณข่มขืนกระทำชำเราจบอาจารย์ลองสอบถามก็ดีไหมครับว่า เราลองถามให้ว่าในcommon law เนี่ยมันในประเทศอื่นเนี่ยในตัวประเทศแม่เลยเนี่ยหลักนี้มันต่างหรือ Phil, if I understand correctly, this is completely different to common law, like probably in English common law, right? It is a total departure from the common law. So let me jump across. All right, so if you hold that thought, we have a conduct element, and we really, the equation we do here is, I think I've got a slide on it somewhere, and I'll come back. We've got these statutory defenses, okay? So the code contains all these defenses. So essentially, establishing criminal responsibility in Western Australia means you take is there a conduct element, causation, the absence of, well, a mental element if one exists, and then the absence of a statutory defense. That's how we establish criminal responsibility here. So just let me, sorry, I'm jumping through these like this, but here we go. This is the slide I wanted. So establishing criminal liability under the code. So you'll have this, if we take even sexual penetration without consent, or rape as it's called in some jurisdictions, we only need to prove that there was sexual penetration and that consent was absent. The state of mind of the offender is not relevant because the code doesn't require it to be. But it then requires the accused to introduce evidence that maybe a statutory defense applies, such as mistake of fact. In other words, they believed the victim was consenting. Or if we think of most forms of assault, we don't need to prove any intention when there's an assault. If the contact was, the state of mind of the accused is not relevant to determining criminal liability, we will look at the accused's conduct. Then we'll look and see, can a statutory defense apply? So if you bump into someone on a bus, here that would be an unwilled act out of that list of defenses. Where is my list of defenses? Unwilled acts or omissions independent of the will. So we generally arrive at the same conclusion, but a different way. But anyone from a common law jurisdiction, myself included, when they're first confronted with this idea that you don't need to prove the state of mind, they react, you know, but how can this be? But yet Griffith's solution, I think, is actually quite ingenious. And works very well. So in the couple of examples I have for you here, and I'm conscious that you need to translate again, but if I go to a couple of examples, here is grievous bodily harm. Any person who unlawfully, in other words, without an excuse or without a defense that they can introduce some evidence of, does grievous bodily harm to another, is guilty of a crime. So in this example, there's no state of mind element, but at the same time, if there's no defense available, they're going to be guilty. In other words, if they can't claim self-defense or provocation, or that they did it accidentally, then on the face of it, they're going to be found guilty. Then this one, the more serious 294, you can see intent is clearly specified, expressly stated in the offense. So there, we would have to prove an intention to maim, disfigure, or disable. So I don't know which slide you maybe want me to rest on, but I know that you'll need to maybe explain that liability to your students. You really just need a conduct element, which may be an act or omission, the principles of causation. You only need to prove a mental element if that's expressly stated. And you need to prove the absence, or you need to negate a statutory defense raised by your accused. And there is that whole list of statutory defenses that you can call upon. Okay.
very interesting ค่ะก็ it's different but it works โอเค โอเค อันเนี้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างความรับผิดทางอาญาของ Western Australia เนาะซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะต่างกับของเราค่ะตรงลักษณะที่ว่าสิ่งแรกที่ต้องพิสูจน์เลยก็คือในเรื่องของการกระทำซึ่งรวมถึงการงดเว้นการกระทำด้วยอันนี้คือการเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหวร่างกายภายใต้จิตใจบังคับใช่ไหมคะแล้วอันนี้ก็รวมถึงเรื่องของ causation ด้วยถ้าเกิดสมมติความผิดฐานนั้นเนี่ยต้องการในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างการกระทำและผลเนาะทีนี้พอมาถึงเรื่องส่วนที่2ในเรื่องขององค์ประกอบภายในเนี่ย mental element เนี่ยอันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเฉพาะฐานความผิดที่ต้องการองค์ประกอบภายในเท่านั้นค่ะอย่างเช่นในกรณีเมื่อกี้ค่ะในเรื่องของการที่ว่าข่มขืนกระทำชำเราที่อาจารย์ฟิลเอาให้ดูอย่างเงี้ยค่ะเราจะเห็นได้ว่าข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยขอมีแค่การกระทำก็คือในเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราแค่นั้นเองไม่ต้องพิสูจน์ในเรื่องของการที่ว่ามีเจตนามีอะไรหรือเปล่าคือเขาจะสลับกับของเรานะครับอันนี้คือกรณีที่เขาบอกต้องการเจตนาจะต้องบอกไว้ชัดแจ้งในประมวลกฎหมายแต่ถ้าไม่เขียนอย่างนี้คือกรณีไม่ได้เขียนเราไม่ต้องการพิสูจน์ไม่เขียนเลยก็คือดูแค่องค์ประกอบภายนอกเลยใช่แต่ทีนี้ของเขาใช่สิ่งที่เขามีตามมาคืออันที่3ค่ะก็คือในเรื่องของการที่ไม่มีข้อต่อสู้ทางอาญาข้อต่อสู้อย่างในสไลด์เมื่อกี้มันจะมีเรื่องข้อต่อสู้ของอาญาข้อต่อสู้อาญาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือว่าในเรื่องของการที่คนหนึ่งจะมีความรับผิดทางอาญาของเขาได้ก็คือ1มีเรื่องของการกระทำใช่ไหมหรือการงดเว้นการกระทำทางอาญาใช่ไหม2ก็คือในเรื่องของmental element ก็คือในเรื่ององค์ประกอบภายในถ้าอีกทีหนึ่งก็คือถ้ากฎหมายถ้าประมวลกฎหมายเขียนไว้ระบุไว้ชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอันนี้ไม่ต้องพิสูจน์มาดูอีกทีนึงเลยว่ามีข้อต่อสู้ทางอาญาหรือเปล่าซึ่งข้อต่อสู้ทางอาญาก็จะเป็นลักษณะเรื่องของการที่ว่าแบบจำเป็นหรือว่าmistake of fact ใช่ไหมคะการที่ว่าของเขาจะมีลักษณะของการที่ว่าอย่างเมื่อกี้ข่มขืนกระทำชำเราอย่างเงี้ยค่ะมีองค์ประกอบภายนอกครบแล้วเราบอกว่าข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ว่าเรากระทำการทำชำเราเขาโดยที่เราเข้าใจว่าเขาให้ความยินยอมใช่ไหมมันเลยเป็นการข่มขืนเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อต่อสู้อาญาของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า mistake of fact ก็คือเราสำคัญเราเข้าใจในข้อเท็จจริงผิดจริงๆว่าเขายินยอมเพราะฉะนั้นถ้าเราพิสูจน์ defense mistake of fact ตรงนี้ได้เราก็ไม่ผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราแต่ถ้าเราพิสูจน์ไม่ได้เราก็ผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราแล้วก็วงเล็บอีกทีนึงว่าอันนี้ไม่ต้องการองค์ประกอบภายในในการพิสูจน์องค์ประกอบภายในค่ะอันนี้เราจะใกล้หมดเวลาแล้วเราจะให้นะครับผู้ชมตั้งคำถามไหมครับอาจารย์หรือว่าจะให้อาจารย์ฟิลพูดเรื่องdefense สักหน่อยนึงก็เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวอาจจะให้อาจารย์ฟิลพูดต่อไปเรื่อยๆถ้ายังไม่มีใครมีคำถามเนาะมีใครมีคำถามไหมครับถ้ามีถามได้ถามเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวพวกอาจารย์แปลให้นะครับSo, Phil, I think you can go on. We are asking whether the audience have questions. So, if they have questions, we will ask you. But meanwhile, please. That's good. Well, I'll just finish up really because I can see time is against us. But this slide I have now is the list of defences and the Griffiths approach. Then, when you don't need a mental element, it's not that you don't have a right to silence, but if you end up accused of an offence within Western Australia, you use the term evidentiary burden. So you have a legal burden of proof to prove the case beyond reasonable doubt. The state always has that. But in Western Australia, it's in the accused interests really to discharge their evidentiary burden, to lead some evidence that they're not guilty. So they defend in, sorry, I'll just explain this. They may defend a charge in two ways. They'll either argue that one of the essential conduct elements can't be proved, so the prosecution cannot prove the offence, or they may admit the element of the offence. And argue that even though his or her conduct satisfied that conduct element of the offence, they're not criminally responsible for the offence because of this list of defence. So you talked about stealing offences, for instance. Well, they'll maybe argue under Section 22 that they had an honest claim to the property. They might argue under Section 23 that what they did was unwilled. They were acting unconsciously or outside their, they didn't consciously act.
or that it was an accident, or I heard you mention mistake of fact. You also have the necessity defense you'll be familiar with as well, intoxication, unsound mind, immature age, acting under duress, etc., etc. So despite my raised eyebrows when I came here, it actually works. The system actually works very well. So I'm just trying to see where we would finish up. That's one where intent is expressly mentioned. We do have aggravating circumstances. I think I'm maybe going off topic here. Our criminal responsibility for children is still 10 years of age. That's the presumption of innocence and burdens of proof. My poor students do an awful lot in their first lesson, but it sets the scene. I'm just making sure. So returning to the establishment of criminal liability, that's the slide I tend to close with. So it's to establish a criminal offence, our prosecution must prove the following elements beyond reasonable doubt. Either an act or omission, the conduct element. If there is a mental element, they must prove that beyond reasonable doubt, but there very rarely is. And they must negate beyond reasonable doubt any statutory defence raised by our accused. And that's really how the system works. So I suppose on its face, it maybe seems a little bit more unfair to an accused, but they have sufficient protections generally that, you know, miscarriages of justice are mercifully quite rare here. And that system works quite well. And it does, I suppose, having had the chance now to evaluate two systems over a number of years, mens rea can be difficult to establish. State of mind can be very difficult to establish, and there can be over-reliance on motive. So not having to worry about that here is quite nice. Yeah, I think that it's workable because like you have like the defenses, like what is it, the absence of will in section 23. It's brilliant. Yeah, I spent 2 lessons on that. I wish I had more time to speak to you about that, but you know, discharging a firearm with just a tremble, you know, a tremble in your finger can be an unwilled act rather than an accident, for instance. Our accident defense incorporates the eggshell skull rule that you talked about. So Griffith has covered everything. And we generally arrive at a common law conclusion, but by a different, and I would testify, easier route. Yeah. So I can take some questions, but time is against me. So I'm gutted because this has been so good. I've really enjoyed this. Yeah. Okay. Out of curiosity, do you have strict liability offense in WA? We have some. Okay. We have despite the fact that most of your offense does not require mental element anyway, you still have strict liability. Yeah, but it's more for things like speeding or you know, misdemeanors really than anything else. The technical law, right? Yeah. Okay. จัญญาดาแปลเลยก็ได้ครับ ค่ะก็อย่างที่อาจารย์เขาเน้นย้ำค่ะว่ามันก็ถึงแม้มันจะไม่ต้องพิสูจน์องค์ประกอบภายในเพราะจริงๆแล้วเขามองว่ากริฟฟิธเขามองว่าเมนสเรียเนี่ยมันพิสูจน์ยากใช่ไหมมันต้องย้อนไปในวันที่กระทำความผิดอย่างเงี้ยแต่ว่าเขามีในอย่างอาจจะกรณีอย่างสมมติว่ากรณีลักทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องพิสูจน์เจตนาใช่ไหมเขามี section 22เนี่ยค่ะ honest claim of right เนี่ยถ้าเป็นของบ้านเราต้องบอกว่าอันนี้เราไม่รู้ข้อเท็จจริงองค์ประกอบความผิดใช่ไหมหรือเราไม่มีเจตนาโดยทุจริตชนะพิเศษโดยทุจริตใช่ไหมแต่ของเขามี section 22อย่างเงี้ยซึ่งเอามาใช้ในกรณีที่ว่าคนนี้ไม่ต้องรับผิดในฐานลักทรัพย์หรือในกรณีที่ว่าแบบว่าเคลื่อนไหวร่างกายโดยที่แบบว่าเหมือนก็เมื่อกี้เขายกตัวอย่างสมมติว่าไปเดินชนอย่างเงี้ยนี่แปลว่าผิดฐานทำร้ายร่างกายเหรออันนี้เราก็เคลมในมาตรา 23A ได้ค่ะว่าอันเนี้ยเราไม่มีการกระทำของเราไม่ได้เป็นไปตามที่เราเจตนาลักษณะเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยสามารถที่จะใช้ได้ไปโดยที่ไม่ต้องพิสูจน์องค์ประกอบภายในอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเป็นจำเลยในคดีอาญาเนี่ยแล้วก็โจทก์เนี่ยเขามีภาระการพิสูจน์ก็คือ beyond reasonable doubt นะคะเขาก็ต้องพิสูจน์ในอย่างที่เราบอกนะคะในเรื่องขององค์ประกอบภายนอกใช่ไหมก็จะเป็นเรื่องของการกระทำแล้วก็เรื่องของ causation อย่างเงี้ยองค์ประกอบภายในก็จะพิสูจน์ในบางกรณีแล้วก็เป็นเรื่องของการที่ว่า defense เนี่ยจ
อย่างที่จำเลยกล่าวอ้าง defense เนี่ยเป็นตามมีข้อต่อสู้ทางอาญาจริงหรือเปล่าสำหรับในส่วนของจำเลยนี่ก็คือว่าจำเลยนี่มีหน้าที่ต้องหาพยานหลักฐานมาเอามากองค่ะแล้วก็ต้องมีการหน้าที่ที่จะบอกกับศาลเลยว่าอันนี้กรณีนี้โจทย์พิสูจน์ไม่ได้ค่ะไม่ครบองค์ประกอบความผิดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าในกรณีที่ว่าจำเลยเนี่ยยกขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันมี defense คือฉันมีข้อต่อสู้ทางอาญาเพราะฉะนั้นฉันไม่ต้องรับผิดในขนาดเนี้ยค่ะครับมีคำถามจากทางบ้านครับเดี๋ยวอาจารย์ยดาถามดันเห็นคำถามไหมครับในช่องแชท Okay Phil so we got a question the question is Well, I'll do my best to answer it. Just a basic questions Phil it's okay so first of all มันจะบอกว่าออสเตรเลียเนี่ยบางส่วนไม่ได้ใช้ระบบ civil law jurisdiction มั้งน่าจะเป็นเรื่อง ไม่ไม่ใช่ civil law มันเป็นเรื่องของการใช้โค้ดเฉยๆ so Phil Australian as a whole country is a common law system right in yes I suppose yeah you would call it that in criminal law the Commonwealth criminal law is also codified there's a Commonwealth Criminal Code 1995 so in criminal terms it's a codified system but of course the procedure is all adversarial and we rely on judge-made decisions. So all cases are tried before judges. So the Australian take on our view of the common law is that it's judge-made law or judicial decision-making. But in terms of the classification of offences, they're codified. So it's a strange. It's the Australian way of doing things. It's yeah, because I think that the first question is like it sounds like the audience understand that Australian has in some part common law system and in some part civil law system, which is not true because as a country as a whole, you are common law system. But anyway, I think the question is something like, so for example, if people from New South Wales, which is actually using common law system, right? And then it's actually, no. Yeah, they work in the common. Australia and all its territories are described as having a common law system. But remember that basically sorry. No, it's okay. But the power to enact criminal law is delegated to the states. And certain of the states have codified their criminal law, including mine. But we still bring our accused before the criminal courts, before judges in an adversarial system, and precedent and judicial decision-making and interpretation still informs our criminal law. So I think that the right question here is that, so if any person regarding where they live or come from in Australia commit an offense, so you have to actually see whether which jurisdiction apply which law, right? For example, if someone commit an offense in Western Australia, then you will use the WA, the criminal code, right? Correct. But if a person from Western Australia, for example, you go to New South Wales and then you commit some offense, so you will be subject under New South Wales common law, right? That's correct. Yeah. Okay, it's about the territory, right? Yes, it's jurisdictional. And yes, indeed. And that nowhere did that become more apparent more rapidly than under COVID, because all the states had massively different COVID restrictions, and people from other jurisdictions that were here were horrified at how strong our anti-COVID measures were, and ended up jailed and all sorts because they from anything from not wearing a mask or being in a public place. The people from common law states found it really. Western Australia came down very hard on COVID, very hard. Our border was closed the longest. But yeah, I'm going off topic. Australia as a whole is a common law, follow a common law legal system. But certain of the states have codified their criminal law. Okay. ค่ะสำหรับคำถามนะคะจริงๆคำถามนะถามว่า
ออสเตรเลียบางส่วนใช้ระบบกฎหมาย common law บางระบบใช้ civil หากคนที่อยู่ในระบบ common law ไปทำผิดใน civil law ใช้ระบบใดอันนี้ต้องบอกก่อนว่าออสเตรเลียทั้งประเทศนะคะเป็นระบบ common law นะคะเพียงแต่ว่าในบางรัฐเนี่ยเขาใช้ระบบของ common law แบบอังกฤษใช้ประมวลกฎหมายมา ใช่ใช่บางรัฐอย่างเช่นเนี่ยเวสเทิร์นออสเตรเลียที่ใช่ที่อาจารย์ฟิลพูดถึงอันเนี้ยใช้เรียกว่าไงมีประมวลกฎหมายเอางี้ดีกว่าอยากให้เรียกว่าแบบว่าออสเตรเลียทั้งประเทศเป็น common law ค่ะแต่มันมีบางรัฐที่ใช้ระบบที่ใช้ประมวลกฎหมายกับบางรัฐที่ใช้ common law จริงๆก็คือเทียบกับพวกสหรัฐดีไหมอาจารย์จะได้เห็นภาพชัดขึ้นใช่เหมือนสหรัฐอเมริกาค่ะสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศยกเว้นมลรัฐหรือเซนาใช่ไหมที่เป็น civil law อันเดียวนอกนั้นเป็น common law หมดเลยแต่ว่าเราจะสังเกตได้ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยบางรัฐก็มีประมวลกฎหมายเขามีประมวลกฎหมายอาญากลางด้วยค่ะคือ model penal code อะค่ะเหมือนกันที่บางรัฐนำไปบังคับใช้แต่บางรัฐก็ไม่บังคับใช้ออสเตรเลียก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคำถามที่ว่ามันมาจากคนละรัฐกันแล้วก็ทำความผิดเนี่ยอันนี้ก็ให้ดูว่าเขาก็ทำความผิดที่รัฐไหนค่ะถ้ากระทำความผิดที่ Western Australia อย่างเงี้ยก็คือแปลว่าต้องใช้ประมวลกฎหมายอาญา Western Australia แต่ถ้าไป New South Wales ก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าใช้ Common Law มาดูว่าการที่คุณทำเนี่ยเป็นความผิดตาม Common Law หรือเปล่าแต่นี้แต่อาจารย์ฟิลบอกว่าในเนเจอร์ของมันก็คือว่าในมลรัฐอย่าง Western Australia เนี่ยที่ใช้ระบบที่ใช้มีประมวลกฎหมายเนี่ยมีการบังคับใช้กฎหมายแบบค่อนข้างหนักทำให้คนที่มาจากรัฐที่เป็น common law เนี่ยก็จะรู้สึกว่าทำไมแบบว่าใช้หนักจังมีความผิดนู่นนี่นั่นซึ่งต้องบอกว่าในระบบประมวลกฎหมายเนี่ยมันอาจจะออกฐานความผิดได้มากกว่า common law ที่มันต้องค่อยๆมีต้องเป็นอะไรที่มีอยู่แต่เดิมแล้วค่อยๆพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะมีคำถามอื่นไหมครับใครสนใจสอบถามได้เลยนะครับมีไหมครับใกล้หมดเวลาแล้วเนอะSo we are still waiting for questions. Do you have anything more to share, Phil? Please feel free to share if we have. I'm good. I think I'm good. I've talked a lot. I thought it's been so interesting. I wasn't sure how you can sometimes not be sure how this will go, and then it's just been so interesting to hear. I want to know more about your legal history, I think, but we'll deal with that by email maybe, or I definitely want to return this maybe gesture that you've made. I think it's better that you come to my country first. Well, we do have visiting scholarship for visiting professor. Oh, don't! That's so tempting. And Amber loves to travel, but I'm thinking of what you can do now. For us here, I think as well. I want to. I'd like to take that forward as well. There would be an interest, I think, at this university in the Thai system. So yeah. Okay, Dr. Fields. Thank you very much. Do you have your last word for this time for our? Well, I'm just really flattered that people wanted to turn up and listen to me or hear what I had to say or learn about the system. So I would just like to thank everyone, not least you know how grateful I am, Yada, and that. But I just want it said for the record. It's been a marvelous opportunity to speak to everyone here, and I hope what they've learned about the Griffiths Code approach to establishing criminal responsibility has been interesting for them, because it is a different, although we use the same burden and standard of proof as virtually every other legal system in the world, criminal liability is established a different way, and this absence of a need to rely on state of mind, I think, is quite healthy. I think it's good, and good for investigators. But no, thank you so much. Thank you. Dr. Yada, do you have any last words for this event? Yeah, I think it's very lovely to have you today, Phil. I was saying, and I learned a lot today. And before today, I thought that since Australia is a common law country, what different could it be from English or Scottish common law? And then it turned out to be completely different. Yeah. So, yeah. And well, imagine what I thought when I turned up to teach criminal law here and thought, oh, this will be a cakewalk. It'll just be like Scotland. And no, it was nothing like Scotland. So a lot of textbooks were used very quickly.
But I've come to love the system. It's a good system. It does largely work. So I think I think that thanks to you, I have a lot of things to go to lecture my student, very new thing about Australian system. Interesting. So well, I hope we can develop what we've done today. I mean that. I'll be in touch soon. Okay. Thank you very much, all of you, and on behalf of NIDA Law School, I would like to send you the very thank you for your help and for your information. Maybe next time we can have the chit chat together again. Sounds good. And thank hope you. to see you soon, Phil and Yada. See you next time. Bye, everyone. Thank you Bye, very much. everyone, and สวัสดีครับ Bye.